Bog dan ću vam pokazati kako da skinete pjesmu sa interneta, YouTube-a ili bilo čega. Svi mobiteli noviji i stari neki imaju YouTube, pa idite na YouTube. Na YouTube-u pišite koju hoćete pjesmu, evo ja ću ovu. Tako. Idite na ovo, kao da ćete nekom poslat. Kopiraj URL, kopirate ga. Izađete iz YouTube-a, uđete na internet i upišete na Google YouTube MP3 i držite na tom, umetnete i stisnete Ctrl video i stisnete download i kad vam se skine otvorite i slušate. Ja već tu pjesmu imam skinutu tako. I to bi bilo sve što se tiče ove epizode. Šerujte i subscribeajte. Bog.